Tipra Motha BJP kwthawi Simna constituency Ponchabati hati o Lok Sabha ni kaisa nangkukma meeting achuklaikha, aro phai manjakha khoroknwi candidate Biplab Deb bai Rajkumari Kriti Singh Debbarma. Lukurok BJP Tipra Motha flag kailaiwi bubagrano naising tonglaikha. Simnani je Ponchabati, o hall jagao tabuk BJP, Tipra Motha, IPFT ni bwkhaktwi kaisa kuthumung, kaisa kok chamung ba awaimung panda khaina thangwi tongo. Especially o jaga phai nuk phaimani Tipra Motha ni flag tongo, BJP ni tongo, phiya ba IPFT ni kaisa bo nukya bahai abo. Hambai. Actually, ang ani chwrairokno sanani miya sari bwkha ingit rikha, kintu borok tujak liya hai hini oro thepajak liya, emni kunu amtwi kunu mind kwrwi. Tongnani tongmani thikno tongo, chwng oro tin tripakhik oro boithok wngwi tongo, chini borom gwnang Biplab Deb phainai, chini poschim je candidate ni candidate bo phainai tini, hingke bono lamsokna bagwino chwng tini oro panda khlai tongo. Flag tongnani kokno, kintu chini chwrairok phai thepailiya, jora phailiya wngwi. A flag a drastic matter ya bwle. Chwng tongo, chini borok phaijak tongo tamsa. Matter khe bo bo. Na chwng ang niji, ang party IPFT Central Committee ni AGS, Assistant General Secretary. Party ni chini kwbangma borok phaijak. Flag no ang aswk mulloban hinwi uansukya ta. Flag tongnani nango, thikno tongo. Hai phano oro tini thepanani nango. Ang amo hai aswk uansukya ta. Nini uansukmung mulloban khe bobo uansuk. Jotono, mane chwng joto ek khlai chini dophano bahai khe develop khlai mano, abono chini uansukmung hai se. Tabuk Tipra Motha BJP o thangmani yagulo nukha, age o IPFT BJP thangmani jorao Minister Sukla songno BJP khai thangkha, hai khai thangkha. Tabuk Tipra Mothani adongrok bo haino BJP bai thangwi je kok sai tongwi mani, meeting khai tongwi mani, omo hai mangpili nukjagwi phaikha. Oro nwng tamo sana muchung ba bomo hai kaisa bahai feeling phai bwkhao? Abo naidi, abo tabuk ni je public rok belai conscious. Borokno uansugwi sai mano je tamo bwskango tamo wngna thangwi tong, tamo wngya. Ang jodi hamya hinwi saibo kaham nangna hamya dabo ang niji bo confirm ni saimaya hai se. Public no uansuk tun, agi je IPFT no blame khlaikha, tini bwskango Motha rok chwngno agi blame khlaikha, bwskango borok bomo hai khe phai, tamoni bagwi phai, abo public uansuk tun, public nai, bongno bichar khlainai, abo ang saichung comment khlaiya, ang khai ang niji amo hai muchung ya ta hai se. Panda chengnani swkangno, norok kisa swkangno phaisok paikha oro EM Robindra Debbarma, bwskango Tipra Mothani je constitutional solution agreement khaimani, abono manani bagwi BJP bai halok baya khana nango. O agreement ni bwkhaktwi separate state norokni je Tipraland bai agreement bwswk jora bomo hai khe difference khe nuk nwng bahai ma tong? IPFT ni naharmung alada rajyo sanmani abo 2009 ni simi je sanwi phaimani. Chwng to aphuru simi sai phaijak, joto din maya se chwng choba khlai thanai hinwi chini alada rajyo ni bagwi. Tabuk Maharaj uansuk kana hoito ba better bomo wngwi man. Hoito bo tabuk bwskango bomo hai khe chwng to naio sob somoi no. Jesani twi phano chini dopha mwthangjak tun, chini dopha save wng tun, abono naio. Tak bini twi phano save wngnai to kaham kok. Kintu chwng to nukha o jaga Greater Tipraland ni kunu kwrwi, abo to kubui kok, abo ang samani abo joto nugwi tongo hai se. Hai phano bo bwswk twi dophani bagwi kaham khlai mano abo tak bono sinai hai se. Chwng IPFT le chini je chini alada rajyo maya se chwng demand khai thanai. Chini alada rajyo ni demand. Tini bo khai, agi bo khaio, bwskango chwng khai thanai hai se. Tabo Simna amchaio ba Simna constituency o bwskang to Lok Sabha phain tongkha. Norokni birodhi tabo romdi Congress ba CPIM, bomo hai khe no poriman bwswk bomo hai? Tabuk to oro je BJP ni candidate chini borom gwnang Biplab Deb sir, oro to challenging mani kis kwrwi kha. Chini bishes kore west ta poschim o. Karon oro birodhi CPM ba abo tong hwnbo kwrwi bai baksa se. Hingke opposition oro Tipra Motha se phai pai khe ba kwrwi. Ei abono sao, ang abono nono sana naio. Jehetu o jaga opposition o kisa sok tongwi tongmani, Tipra Motha borok sa BJP bai alliance wngwi thang khe ba. Oro kuno challenge ni process phai bo ba haino pass wngnai bwle abo sijak bwle. BJP no to hapango BJP tongo, central o bo BJP. BJP ni thani manani bagwi Tipra Motha ancholic regional party thango. Tipra Motha bo thango, Tiprasa rok thinango, pohor ni slai pohor, pohor ni slai pohor, o 75 bosor ni sason khaijakmani yakni kati soknai bahai guarantee nini thani bahai uansok, tiro mansokno. O jaga to tabuk je chini Maharaj twi phaimani. O jaga to Tipra dopha yok suknai amo hai kheno ang khai nukjakya tani bektigoto bagwi. Aboni bagwino chwng Alada rajyo chini bagwi jesa khe phano nango, chwng a dabi to khlaini phaio. Chwng uansukmani Maharaj bini netritwe IPFT no je borok chukliya hinwi bo kwtal khlai Greater Tipraland sani phaimani. Uansukmani chwng bini dara tei success wngna hinwi. Hwnkhe success bwswk nangya abo tang norokbo sijak, norokbo nukjak. Norok teibo sio chini slai. Sir, nwng do khoroksa BC chairman na, BAC chairman. BAC chairman wngnani thang khe, kisa sal jorao chwng nukha, IPFT BJP halok khamani jorao, ground o, BJP bai Tipra Motha bulai toklai wngmani ba samung seklaimani. Tabo hai hai Tipra Motha phaikha samung, prosasonni samung tangna thangtano smooth khlai, kaham khlai, develop khlai samung tang tongmano bahai uansuk. Naidi, Tiro sek ang tino bahai. Abo to ulo tamo abo to ang si, ang to ani samung je khaite joto din ang tongsak. Naidi o jaga o ang 2018 ni simi oro Hejamara block ni chairman wngwi phaio. Agami dino bo ang no tongnai amdi kunu sure kwrwi. Karon nok jotono sai mano o swngcharo kunu manwi phano sthai kwrwi hai se. Jotono salsa kwmai thangnai. Ar political to bini jora se 5 years ni bagwi. 5 bosor ni bagwi se bono jora khaijak. 5 bosor ni sore nwng da phainai, sabo phainai, abo public se abo decision khlainai. Hingke agami dino ang to tongno tongya abo sakani upor moholo decision khlaino. Ang jodi se aro samung khamu kaham khlaiman tongkhe ba ano samung khairwmani tisa. Ar ang no tongnai amdi bo to kunu sure kwrwi. Wngthun ang even minister rok phano sita. Je kunu sorkar phano 5 bosor ni bagwi chwngno miyad khlai rio hai se. 5 bosor ni pore nwng jodi public jodi nono hamjakkhai nono teha twi phainai, yakhe nono tubuglak. Abono niti. Kebengmung rok phaino public. Samung tangthani to ang swk takhuk jora to kunu kebengmung hinwi uansukya, karon jotono janja demand sani phaio ar ang khe ani khaithai ang khlai tongo hai se. Karon kisa misa to abo kebengmung tongo no, karon nwng sannai tongo 100 jona, quota phaio 10 jona, sabono ri ko mannai ba. Hingke je jara jara manya rok borok to kha kisa koinai no abo swabhabik hai. Ar tini je hall program o sabo sabo phainai, oro khwnamani Bubagra phainai, Kriti Singh Devi Debbarma tei candidate Biplab Deb phainai hwnmani nini information o sabo phainai bahai? Ani thani detail aswk to kwrwi, tamo khe ano miya horo call khaihoka chini aroni mondol ni borok rok. O je tini ni je program no twi nwng khna phaidi, manjak phaidi hinwi nong party ni borok no tudi hinwi, amo bagwi chwng phaikha. Emni oro phai khnakha chini candidate to phainai no, aboni logi Maharaj no phainai hinwi khna, bwswk sure abo ang saya. Logi tongnai chini Brishaketu minister tai chini EM Da Rabindra bo tongnani hinwi khnao. Hambai sir. Hambai. Khapangni takhuk tai bukhuk norok nugwi no mankha na Ponchoboti hati thik Simna constituency o, norok nugwi no mankha na Tipra Motha ni bwkhaktwi samung tangjagwi no thangkha, BJP tei Tipra Motha tei IPFT ni bwkhaktwi samung kwthaui tangmani, miyan simi mangpili nukha na, BJP ni Jonojati Morcha ni bwkhaktwi Bubagra speech rimarok, phiyaba naharmung tamo, nasikmung tamo, thinangni future tamo hwnkhe, Bubagra je agreement accord khai phaimani abo implement khainani naharmung baino, BJP, Tipra Motha, IPFT kwthaui tabuk Tripura hasteni political party juda wngwi thangkha, omo hai rong juda wngwi thangkha, omo hai khlaino halok bolaiwi, bwskango Tiprasani hamkrai bwswk jora twi tubunai, obono nasikmung public rok, tei nini ani thani norok comment khaidi, norokni uansukmung bahai. Jotono hambai.